Hnub no mov qab kawg li na. Hu yus, koj noj mov li cas ua cas mov lug koj tej qhov ncauj tag lawm. Koj na, noj mov li cas los qhov ntswg tag li na. Cov mov no yog xuas ntsab coj los ua, yuav poob pes tsawg lub hws txhaj li tau noj, yuav tsum txawj txuag. Me ib nam tub mas lub ntsej muag thiab txoj kev coj mas zoo tib yam nkaus li. Koj na lam tau koj txiv ib qho mas koj twb zoo lawm los ho. Yog, yog, koj txiv mas txhaj yog ib tug neeg coj tug, yuav tsum tau saib koj txiv ua qauv nawb. Tos tso, tsa koj sab ko taw, tsa koj sab ko taw na has. Nas tsuv tus nkim mov. Txiv, txiv, ua cas koj yuav quaj leg li ko na? Ntsej muag nas ntaus kuv. Ntsej muag koj cas siab phem ntaus kuv tub, ntaus koj li cas? Ntaus li no na. Nas tsuv tus. Nas hab txiv noj mov. Kav tsij noj me tub, hnub no kuv ua cov koj txiv nej xim xim ntag hos. Zaub qab tag tag, tab sis khuv xim tsis muaj cawv haus as. Me tub Noog, koj khiav khiav mus yuav ib hwj cawv los koj txiv soj. Tsis muaj nyaj txiv. Ces tsis muaj nyaj es yuav tau cawv txhaj li muaj peev xwm pom, yug yog txiv neej yawg na. Na txiv, no yog tsis cawv ne. Tsis muaj cawv es haus tau thiaj li muaj peev xwm pom, yug yog txiv neej yawg mas.